מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף כ"ד עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא געהאט געברענגט א מחלוקת צווישן חזקיה מיט רבי אבהו. לגבי ווען די תורה זאגט אויף א זאך אז דו טארסט עס נישט עסן, מיינט דאס דווקא איסור אכילה, אבער הנאה האבן דאס קענסטו יא האבן, אדער ניין, ווען די תורה זאגט מיר אויף א זאך אז איך טאר נישט הנאה האבן, מיינט עס עס נישט און גלייך זאלסט נישט הנאה האבן. דאס הייסט די איסור אכילה מיטן איסור הנאה גייען גלייך צוזאמען. חזקיה האט געזאגט, אחוץ ווען די תורה נוצט דעם ווארט לא תאכל, ס'טאר נישט געגעסן ווערן, אייביג מיינט עס דווקא איסור אכילה, אחוץ ביי צוויי פלעצער, ווי לגבי חמץ אדער ביי שור הנסקל, וואס דארטן שרייבט די תורה לא תאכל, ס'טאר נישט געגעסן ווערן, דווקא דארטן מיינט עס א איסור אכילה מיט איסור הנאה. רבי אבהו האט געזאגט ניין. יעדע פלאץ ווען די תורה זאגט מיר אז דו טארסט עס נישט עסן, מיינט עס גלייך איסור אכילה מיט איסור הנאה, די צוויי זאכן גייען צוזאמען. איי האט די גמרא געפרעגט, איך זע דאך אסאך פלעצער, וואס אויף יעדן פלאץ זע איך דארט די תורה זאגט טארסט נישט עסן, און למעשה הנאה האב איך יא, ווי לגבי גיד הנשה, לגבי דם, לגבי שרץ, ווי די גמרא געברענגט אסאך אסאך משלים. האט די גמרא געזאגט ביסט גערעכט, אויף די אלע פלעצער, די סיבה פארוואס דו מעגסט נישט עסן אבער יא הנאה האבן, איז ווייל די תורה אויף יעדן פלאץ דארטן זאגט די תורה, אין דעם פאל הנאה האבן מעגסטו יא. און ממילא איז די גמרא געבליבן אז למעשה, להלכה, סיי לפי חזקיה, סיי לפי רבי אבהו, און די איינציגסטע פלאץ ווען די תורה זאגט אז דו טארסט נישט עסן, און ס'מיינט אויכעט הנאה האבן, דאס איז נאר ביי צוויי פלעצער, דאס איז ביי חמץ, אז א מענטש זאל ביי זיך נעמען חמץ אויף פסח, און לגבי שור הנסקל, אז איך האב א שור וואס מ'דארף אים הרג'נען, און דער מענטש איז געלאפן און געגאנגען שעכטן די בהמה פארדעם, איז די הלכה טארסט נישט עסן, און אין דעם נישט עסן ליגט אויך אז דו טארסט נישט האבן קיין הנאה. איז לאמיר נעמען די גמרא יעצט זעכצן שורות פון אונטן, דף כ"ג עמוד ב'. זאגט די גמרא, יתיב ההוא מרבנן קמיה דרבי שמואל בר נחמני, איינער פון די חכמים איז געזעסן פאר רבי שמואל בר נחמני, ויתיב וקאמר משמיה דרבי יהושע בן לוי, האט ער איבערגעזאגט א מימרא בשם רבי יהושע בן לוי, זאגט אים אזוי, מנין לכל איסורים שבתורה, פון ווי ווייס איך לגבי אלע איסורים שבתורה, דכי היכא דאסירין באכילה, והכי נמי אסירין בהנאה, אזוי ווי ס'איז אסור באכילה, מיינט נישט נאר אכילה, נאר ס'מיינט הנאה אויכעט. ומאי ניהו, ווען איך האב געזאגט כל איסורים שבתורה, לכאורה איז משמע גאנץ תורה אלע איסורים, ניין, וואס איך האב געמיינט צו זאגן איז, מאי ניהו, חמץ בפסח, בשור הנסקל, די צוויי זאכן וואס דארט אין תורה זאגט מען נישט קיין חוץ, נאר די תורה זאגט פשוט אז דו טארסט נישט עסן, ווי ווייס איך ביי דעם אז די תורה זאגט מען טארסט נישט עסן מיינט עס אויכעט עס נישט און האב נישט קיין הנאה. זאגט די גמרא אזוי, מנין? האקט אים אפ און פרעגט אים, דו גייסט מיר יעצט ברענגען א ראיה פון וואו איך ווייס דאס? אונז האבן יעצט געענדיגט א סוגיא, צוויי דפים, רב חזקיה ברענגט, מען האט געהאט רבי אבוה'ס שיטה, צו מען לערנט פון לא תאכל, אדער יעדעס מאל ווען די תורה זאגט אויף א זאך אז איך טאר עס נישט עסן, פון דארטן לערן איך עס ארויס, ממילא פרעגט ער, וואס ווילסטו מיר ברענגען, דו ברענגסט מיר עפעס א נייע פסוק? אונז האבן דאך יעצט געהאט א גאנצע סוגיא פון דעם. זאגט אים אזוי, תיפוק לימא לא יאכל, פארוואס קענסטו נישט לערנען אזוי ווי חזקיה, אין די תורה שטייט, סיי ביי חמץ און סיי ביי שור הנסקל שטייט לא יאכל ס'טאר נישט געגעסן ווערן, איז פשט איז דו טארסט נישט עסן און דו טארסט נישט קיין הנאה האבן, אזוי האט דער חזקיה דיר גע'דרש'נט, איז וואס קומסטו מיר רבי יהושע בן לוי יעצט מחדש זיין עפעס א נייע זאך, וואס איז שלעכט מיט דעם? זאגט ער ניין, לא יאכל איסור אכילה משמע ליה איסור הנאה לא משמע ליה, פון לא יאכל דאס איז נאר איסור אכילה, אבער איסור הנאה ליגט נישט אין דעם, ווי תורה די טייטש די ווערטער לא יאכל מיינט ס'טאר נישט געגעסן ווערן, ווי קומט דא אריין איסור הנאה? און מילא ווי חזקיה קען איך נישט האלטן. זאגט אים תיפוק לימא נבילה, ווייסט וואס? לערן עס אויס פון נבילה, דו זעסט דאך לגבי נבילה, אזוי ווי רבי אבהו האט געדרש'נט, די תורה זאגט טארסט נישט עסן, אבער הנאה האבן טארסטו יא, פארוואס מוז די תורה מיר קומען זאגן הנאה האבן מעג איך יא? דיך אויסצולערנען אז דווקא דא מעגסטו האבן הנאה, אבער איבעראל ווען איך גיי שרייבן אז דו טארסט נישט עסן מיינט עס א איסור אכילה מיט איסור הנאה צוזאמען. זאגט ער ניין, סבר לה כרבי יהודה, לגבי דעם האלט ער ווי רבי יהודה, דאמר דברים ככתבן, אז לגבי נבילה ווען די תורה זאגט מיר אז פאר די גר דארף איך עס געבן, פאר די נכרי דארף איך עס פארקויפן, פארוואס? ווייל ער האלט דברים ככתבן. די תורה וויל דיך אויסלערנען וואס דו האסט צו טון מיט דיין נבילה. ממילא איז דאס נישט איבריג צו לערנען פון דא אז ווען די תורה זאגט טארסט נישט עסן מיינט עס עס נישט און האב נישט קיין הנאה. פרעגט אים, אה, דו האלטסט אזוי ווי רבי יהודה, אויב אזוי סבר לה כרבי יהודה, תיפוק לימא היכא דנפיק ליה לרבי יהודה. גיי צו רבי יהודה אליינס, לערן עס אויס פון די פסוק וואס רבי יהודה אליינס האט אויסגעלערנט. ווי ווייסט ער עס? פון טריפה. וואס שטייט דארט ולכלב תשליכון אותו? זע איך דווקא אותו, דווקא די טריפה דארף איך ווארפן צום כלב, פשט איז איבעראל ווען די תורה זאגט דו טארסט נישט עסן מיינט עס טארסט נישט עסן טארסט נישט הנאה האבן, און מילא וואס קומסטו מיר יעצט ווייטער מיט א נייע חידוש? ענטפערט די גמרא, קסבר חולין שנשחטו בעזרה דאורייתא, זאגט ער ניין, דער פסוק פון טריפה איז נישט איבעריג, ווייל ער לערנט פון דארטן ארויס אז חולין שנשחטו בעזרה, אז ס'איז א דאורייתא אז מ'טאר נישט קיין הנאה האבן דערפון, און ממילא פון טריפה קען עס נישט לערנען, פון נבילה קען עס נישט לערנען, פון חזקיה קען עס נישט לערנען, און ממילא זאגט ער, איך גיי דיר זאגן א נייע פשט, פון ווי ווייס איך לכל איסורים שבתורה אז מ'טאר נישט הנאה האבן, גיי איך דיר יעצט זאגן. זאגט ער אזוי, מנין, פון ווי ווייס איך עס? דכתיב, ווייל ס'שטייט אין פסוק, כל חטאת אשר יבא מדמו, שטייט דארטן לגבי חטאת, א כהן וואס נארמאל וואלט ער געדארפט שפריצן דעם חטאת אויפן מזבח החיצון, איז ער געגאנגען אינעווייניג געגאנגען שפריצן זיין בלוט דארטן, שטייט אין פסוק וכל חטאת אשר יבא מדמו אל אוהל מועד, לכפר בקודש, לא תאכל, מען טאר עס נישט עסן, באש תשרף, מען דארף עס פארברענען אינעם פייער. און ממילא זאגט אים, וויבאלד די תורה זאגט מיר צוויי ווערטער, די תורה זאגט מיר באש תשרף, איך דארף עס פארברענען און איך טאר עס נישט עסן. זאגט ער אזוי, שאין תלמוד לומר באש תשרף, לכאורה די ווערטער פון באש תשרף דארף איך נישט האבן, פארוואס? די גמרא גייט שוין מסביר זיין פארוואס. איז בזוי מה תלמוד לומר באש תשרף, פארוואס שרייבט די תורה למעשה יא באש תשרף? זאגט אים, אינו אלא לגופו, קומט ארויף מיט א מורא'דיגע חידוש, זאגט ער אזוי, וויבאלד לגבי די חטאת וואס מען האט אריינגעברענגט בטעות צו דארטן דארף די תורה מיר נישט קומען זאגן לא תשרף, אז איך מוז עס פארברענען דארף די תורה מיר נישט קומען זאגן דארטן, און ממילא היות איך האב איבריג די ווערטער אז איך מוז עס פארברענען, נעם איך די ווערטער און איך זוך אויף א צווייטע פלאץ ווי קען איך דאס נוצן, און ממילא זאגט ער אזוי. וויבאלד אם אינו אלא לגופו, וויבאלד איך דארף עס נישט האבן פאר חטאת, פארוואס דארף איך עס נישט האבן ביי חטאת? ווייל ביי חטאת ווייס איך שוין אז טאמער דו האסט עס אריינגעברענגט, מוז איך עס פארברענען, דכתיב והנה שורף, ווייל איך זעה דארטן, לגבי משה רבינו געהאט טענות צו די קינדער פון אהרן, ענק האבן גענומען א חטאת, אנשטאטס צו עסן האבן ענק עס פארברענט. ער זאגט צו זיי, אויב די טעות פון ענק איז געווען אז דו האסט בטעות געשפריצט דעם בלוט אינעווייניג, וואלט איך פארשטאנען פארוואס דו האסט עס פארברענט. אבער דו האסט דאך נישט דאס געטון, מילא האט ער געהאט טענות צו זיי פארוואס האבן ענק פארברענט דעם חטאת, פארוואס האבן ענק עס נישט געגעסן. אבער פון די רייד פון משה רבינו ווייס איך דאך, זע איך דאך, אז א חטאת וואס מען ברענגט אריין, אנשטאט צו שפריצן אינדרויסן, די הלכה איז אז מען דארף עס פארברענען. אויב אזוי, ווען די תורה זאגט מיר דארטן אז איך דארף עס פארברענען די חטאת, דאס איז איבעריג, און ממילא תניהו ענין לכל איסורים שבתורה, נעם איך אריבער דעם פארברענען, און איך זאג, באש תשרף, און איך נעם עס איבער לכל איסורים שבתורה. האט מען שוין געזאגט, וואס מיינט לכל איסורים שבתורה? דאס מיינט, חמץ אויף פסח, און לגבי שור הנסקל, נעם איך אריבער דעם באש תשרף זיך אויסצולערנען אז ביי די צוויי זאכן זאלסטו וויסן דו טארסט נישט קיין הנאה האבן. ואם אינו לענין אכילה, אבער איך קען דאך נישט זאגן באש תשרף מיינט אז לכל איסורים שבתורה לגבי חמץ לגבי שור הנסקל אז דו טארסט נישט עסן, ווייל ביי זיי אליינס שטייט שוין לא תאכל, און מילא דאס איז אינגאנצן איבריג, און ממילא תני ענין לאיסור הנאה, און מילא נוץ איך דאס אויף פאר אן ענין צו זאגן אז וואס? זאלסטו וויסן, די תורה זאגט לא יאכל, כ'האב אבער איבריגע פארברענען וואס איך נעם אוועק פון חטאת, ברענג איך דאס אריבער דא ביי לגבי די צוויי איסורים שבתורה, דאס איז די צוויי זאכן, די שור הנסקל מיטן חמץ, און איך זאג זאלסטו וויסן, חוץ די אייגענע לא תאכל איז דא נאך א איסור הנאה, און ממילא וויבאלד כ'האב עס איבריג דארטן, תני לענין זה. פירט די גמרא אויס, אי מה כן בשריפה אף כל איסורים שבתורה בשריפה, אויב זאגסטו אז איך לערן עס פון די חטאת וואס איך האב איבריג די חלק פון פארברענען און איך נעם עס אריבער צו דא, אויב אזוי אפשר פשט איז אז איך האב יעצט דעם חמץ מוז איך גיין און איך טאר נישט הנאה האבן די איינציגסטע וועג וואס איך קען יעצט טון איז פארברענען ווייל איך גלייך זיך צו צו די חטאת וואס איך דארף פארברענען. אמר קרא אויף דעם זאגט ער ניין, בקודש באש תשרף, אין פסוק שטייט כאילו עס וואלט געשטאנען בקודש באש תשרף, בקודש בשריפה, דווקא דברים שבקדושה, דווקא ביי קדושה זאכן, ביי קדשים דארטן דא א חיוב מען דארף עס פארברענען טאמער דו קענסט נישט קיין הנאה האבן דערפון, ואין כל איסור שבתורה בשריפה, אבער יעדע אנדערע איסור שבתורה ווי דא לגבי חמץ, מוז איך נישט גיין פארברענען מיין חמץ כדי איך זאל נישט האבן קיין הנאה דערפון. און ממילא די גמרא זאגט, ברענגט רבי יהושע בן לוי א מורא'דיגע חידוש, זאגט ער, פון ווי ווייס איך, א נייע זאך, פון ווי ווייס איך אז חמץ אויף פסח איז אסור, זאגט ער וויבאלד אין די תורה שטייט באש תשרף, די באש תשרף איז איבריג, און ממילא זאגט ער וויבאלד ס'איז איבריג, תניהו לענין כל איסורים שבתורה, לערן איך ארויס, לגבי אכילה קען עס נישט מיינען, ווייל ס'שטייט דאך שוין אליינס לא תאכל, אלא מאי מיינט עס אז דו טארסט נישט קיין הנאה האבן. פרעגט די גמרא, והאי בקודש באש תשרף להכי דאסור, איז דאס טאקע אמת אז עס איז איבריג די באש תשרף און ממילא קען איך ארויסלערנען דארטן לגבי חמץ און לגבי א בהמה וואס מען דארף הרג'נען? האי מיבעי ליה לכדרבי שמעון, איך דארף עס האבן אזוי ווי רבי שמעון דארף עס האבן. דתניא רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט בקודש באש תשרף. לימד על חטאת ששורפין אותה בקודש, לערן איך פון דארטן ארויס אז א חטאת, אז אין הכי נמי, איך ווייס פון די מעשה פון אהרן, פון די מעשה פון משה וואס ער האט געטענה'ט צו די קינדער פון אהרן פארוואס האבן ענק עס פארברענט, ווייס איך אז טאמער איך נעם א חטאת און איך שפריץ עס בטעות אינעווייניג אז איך מוז עס פארברענען. די שאלה איז ווי מוז איך עס פארברענען? לערן איך ארויס פון דארטן, זאלסטו וויסן, בקודש, דו מוזט עס פארברענען אין קודש, נישט אז דו נעמסט עס ארויס אינדרויסן פארברענסט עס, ניין, אין בקודש דארף איך עס פארברענען. ואין לי אלא זו בלבד, וואלט איך געמיינט דווקא ביי א חטאת אליינס, דארטן איז דא א איסור, און ממילא מוז איך עס גיין פארברענען אין בית המקדש אליינס, אבער פסולי קדשי קדשים והאמירם קדשים קלים מנין, ווי ווייס איך אז אפילו קדשי קדשים וואס בלייבן אין בית המקדש, אדער קדשי קלים וואס בלייבן אין בית המקדש, אז איך מוז עס פארברענען אין בית המקדש אינעווייניג, תלמוד לומר וכל בקודש באש ישרף, די פסוק, די ווארט וכל איז דאך איבריג, טייטש איך כאילו וכל בקודש באש ישרף, אלעס זאל זיין בקודש באש ישרף, און ממילא פרעגט דיזער רבי יהושע בן לוי זאגסט מיר, איך לערן ארויס פון דעם פסוק אויף חמץ אויף שור הנסקל, איך האב א לימוד פון דארטן, איך לערן אזוי ווי רבי שמעון זאגט, אז צו זאגן אין הכי נמי, אז צו זאגן אז די חטאת מוז זיך פארברענען, דאס איז פשוט, ווייל איך ווייס דאך פון משה רבינו, נאר וואס קומט מיר צו זאגן ווי איך מוז עס פארברענען, ווייל דאס זע איך נישט פון די מעשה פון משה רבינו, און ממילא וואס קומסטו מיר רבי יהושע בן לוי דרש'ן אז פון דארטן לערן איך לגבי חמץ לגבי שור הנסקל, די פסוק איז בכלל נישט איבריג. אמר ליה, האט האט דער חכם געזאגט צו רבי שמואל בר נחמני, זאגט אים אזוי, רבי יונתן רבך מהאי קרא קאמר לך, זאלסט וויסן רבי יונתן דיין רבי, ער האט עס אלץ געלערנט פון א צווייטן פסוק, דארטן האסטו געהאט א גוטע קשיא, אבער ער האט געהאט א צווייטן פסוק, שטייט דארטן ואם יבשר מבשר המלואים מן הלחם עד הבוקר, שטייט דארטן טאמער דו האסט איבער, אז משה זאגט פאר פאר בני אהרן, אז אם יבשר ואם יבשר מבשר המלואים מן הלחם עד הבוקר, ושרפת את הנותר, זאלסט פארברענען דעם נותר באש, ולא יאכל עס טאר נישט געגעסן ווערן כי קודש היא ווייל עס איז קודש. זאגט ער אזוי, פון דעם וואס דער פסוק זאגט שאין תלמוד לומר לא יאכל, לכאורה דער פסוק דארף מען נישט זאגן לא יאכל, אז איך ווייס אז איך דארף עס פארברענען, אויב איז אוודאי לא יאכל טאר איך עס נישט עסן. ומה תלמוד לומר לא יאכל, פארוואס למעשה דארטן זאגט מען ביי מלואים זאגט ער יא לא יאכל, ער זאגט אם אינו לענין לגופא, היות לגבי מלואים האב איך נישט וואס צו זאגן לא יאכל, ס'קומט נישט דא אריין, ממילא פארוואס קומט עס נישט דא אריין, פארוואס דארף די תורה נישט זאגן לא יאכל לגבי מלואים אזוי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, דהא כתיב ושרפת את הנותר באש, ס'שטייט דאך שוין אליין שפעטער אז דו דארפסט עס פארברענען באש, און ממילא האב איך יעצט איבריג די ווערטער פון לא יאכל, תנהו ענין לשאר איסורים שבתורה, נעם איך יעצט דעם לא יאכל און איך לייג עס פאר א צווייטע איסור שבתורה, וואס איז דאס? אונזער איסור, סיי חמץ און סיי שור הנסקל. יעצט ואם אינו ענין לאכילה, עס קען דאך נישט זיין אז די לא יאכל קומט צו זאגן אז ביי חמץ אדער ביי שור הנסקל ער טאר עס נישט עסן, ווייל אין די פסוקים אליין דארטן שטייט דאך שוין לא תאכל, און ממילא תנהו ענין לאיסור הנאה, לערנט עס מיך אויס דאס, זאלסטו וויסן אז ביי די צוויי זאכן וואס די גמרא רופט עס אן כל איסורים שבתורה, אז ס'איז דא א איסור אז דו טארסט נישט קיין הנאה האבן. זאגט גמרא ווייטער אי מה כאן בשריפה אף כל איסורים שבתורה בשריפה, אויב אזוי אזוי ווי דארט לגבי מלואים, אויב ס'בלייבט איבריג דארף איך עס פארברענען, אויב אזוי וואלט איך פארשטאנען די מינוט וואס איך טאר נישט האבן קיין הנאה, פשט איז מוז איך גיין און איך מוז עס גיין פארברענען. אמר קרא ושרפת את הנותר, אויף דעם זאגט אין פסוק שטייט ושרפת את הנותר, דווקא נותר בשריפה, ואין כל איסורים שבתורה בשריפה, דווקא דא איז דא א איסור, און דווקא דא מוז איך עס מאכן, דווקא לגבי נותר איז דא א חיוב צו פארברענען אז איך טאר נישט האבן קיין הנאה דערפון, אבער לגבי אלע שאר איסורים שבתורה, ווי לגבי חמץ, ווי לגבי שור הנסקל, דארט איז נישט געזאגט געווארן אז די איסור הנאה איז אז איך מוז עס גיין פארברענען, נאר וואס, הנאה מעגסטו נישט האבן ווייל איך לערן עס ארויס פון מלואים וואס דארטן האב איך איבעריגע לא תאכל, און למעשה פון דארט נעם איך עס, און איך זאג אז עס איז א הנאה, אבער צו מוזן פארברענען דאס דארף איך נישט, ווייל די תורה זאגט דווקא ביי נותר האב איך א חיוב פון פארברענען, אבער נישט ביי יעדע אנדערע זאך. פרעגט די גמרא ווייטער, ס'הייסט דו ווילסט מיר זאגן אז וואס? אז פון ווי ווייס איך שאר איסורים שבתורה, דאס הייסט לגבי חמץ, שור הנסקל, פון ווי ווייס איך אז איך טאר נישט עסן, איך טאר נישט האבן אן הנאה, זאגסטו איך לערן עס פון די איבריגע ווארט לא יאכל וואס שטייט ביי מלואים, פרעגט אים אזוי, והאי לא יאכל הכי דאתא? די לא יאכל איז טאקע איבריג און פאר דעם קומט עס אויסצולערנען? האי מיבעי ליה לכדרבי אליעזר, איך דארף האבן א צווייטע זאך וואס רבי אליעזר האט אונז אויסגעלערנט, דאמר רבי אליעזר לא יאכל כי קודש היא, פון דעם וואס שטייט אין פסוק לא יאכל כי קודש היא, לערן איך ארויס, כל שבקודש פסול, יעדע זאך וואס איז מקודש וואס איז פסול, ווי למשל פיגול, ווי למשל א חטאת וואס מען האט ארויסגענומען און געשפריצט אינדרויסן, אדער למשל א קרבן וואס האט זיך אויסגעגאסן דעם בלוט, וואס דארף איך טון דערמיט? בא הכתוב ליתן לאותו שאר לאכילתן, אז די תורה זאגט מיר לא יאכל זאלסטו וויסן די אלע זאכן אז מען טאר זיי נישט עסן. פרעגט די גמרא, לפי רבי אליעזר זעה איך דאך פון דא אז די תורה זאגט מיר וויבאלד דא לגבי נושא, לגבי דא ביי נושא פון מילואים שטייט די ווארט לא תאכל, לערן איך ארויס פון דעם פאר אלע אנדערע פלעצער ווי למשל פיגול, ווי למשל יוצא, דו נעמסט ארויס דיין קרבן און גייסט עס שפריצן אויפן פאלשן פלאץ, אדער טאמסאן האט זיך אויסגעגעסן, פון ווי ווייס איך אז דא איז אכילה? זאגט ר' אליעזר, פון דא לערן איך ארויס, פון דעם לא יאכל וואס איז דא איבריג לערן איך ארויס אויף יעדע פלאץ, זאלסטו וויסן אז דו טארסט עס נישט עסן. טאקע לגבי מילואים שטייט באש תשרף, דא וואלט איך עס נישט אינגאנצן געדארפט האבן. אבער לגבי פיגול פון ווי ווייסטו אז דו טארסט נישט עסן? לגבי יוצא פון ווי ווייסטו אז דו טארסט נישט עסן? ממילא זאגט ר' אליעזר לערן איך עס ארויס פון דא. און ממילא פרעגט די גמרא. ווארט, ווי אזוי קענסטו מיר זאגן אז פון דעם לא תאכל לערן איך ארויס לגבי חמץ, לגבי שור הנסקל, לפי רבי אליעזר האב איך דאך א דרשה פון דא, און ממילא ווי אזוי קענסטו מיר זאגן יעצט אז דאס איז איבריג און איך לערן עס ארויס אז די איסור הנאה לגבי פסח און לגבי איסור הנאה פון שור הנסקל. און ממילא די גמרא האט ווייטער א פראבלעם מיט דעם פסוק. עס זאגט די גמרא, אמר אביי, זאגט אביי, לעולם מקרא קמא, לאמת דארף מען צוריק גיין צום פריערדיגן פסוק. די ערשטע פסוק מיט וואס מען האט אנגעהויבן, וואס די פסוק איז געשטאנען דארטן, וואס זיי האבן געהאט לגבי וכל חטאת אשר יבא מדמה אל אוהל מועד לגבי די חטאת וואס מען האט בטעות אריינגעברענגט אין אוהל מועד לכפר בקודש, לא תאכל באש תשרף. פון יענעם פסוק, נאר פריער האסטו גענוצט די ווערטער באש תשרף און דאס האסטו געזאגט ס'איז איבריג, און דאס האט די גמרא געהאט אפגעפרעגט, און יעצט זאגט ער ואיפוך, דליכתוב באש תשרף, פון אמת'ן אריין די תורה וואלט געדארפט שרייבן די ווערטער באש תשרף, ולא בעי תאכל, אבער די לא תאכל דאס וואלט נישט געדארפט שטיין, די ווערטער לא תאכל אז דו טארסט נישט גיין עסן דעם חטאת דאס איז איבריג, און ממילא זאגט ער מה תלמוד לומר, וואס קומט צו זאגן די לא תאכל? זאגט ער אזוי, אם אינו ענין לגופו, פאר זיך אליינס צו זאגן אז איך טאר נישט עסן דעם חטאת, דאס דארף איך נישט האבן, דנפקא ליה מדר' אליעזר. אזוי ווי רבי אליעזר האט יעצט מסביר געווען, וויבאלד ביי מילואים שטייט די איבריגע לא תאכל, גייט עס אויך אויף א יוצא טוב די חטאת וואס איך האב בטעות אריינגענומען און איך האב עס דארט געשפריצט, אז איך טאר נישט עסן, לערן איך שוין פון דארטן. און ממילא די לא תאכל דא לגבי די חטאת איז איבריג. אויב אזוי, תנהו ענין לכל איסורים שבתורה, נוץ די לא תאכל פון חטאת און לייג עס אריבער לכל איסורים שבתורה. יעצט, ברענג עס אריבער צו שור הנסקל מיט חמץ. יעצט, ואם אינו ענין לאכילה, איי אפשר קומט מיר דאס צו זאגן אז וואס? אז איך טאר נישט עסן? די לא תאכל פון פון חטאת קומט צו זאגן אז וואס? איך טאר נישט עסן די שור הנסקל, אז איך טאר נישט עסן די איך טאר נישט עסן דעם פסח דעם חמץ, אויף דעם זאגט ער דאך דאס קען נישט זיין, פארוואס אם אינו ענין לאכילה ווייל ביי זיי אליינס שטייט דאך לא תאכל אז מען טאר עס נישט עסן, ממילא די תורה קען מען נישט קומען נאכמאל זאגן אז דו טארסט נישט עסן ווייל דאס שטייט קלאר ביי חמץ, דאס שטייט קלאר ביי שור הנסקל, ממילא תנהו ענין לאיסור הנאה, אויב אזוי דארפסטו עס איבערגעבן פאר די איסור הנאה. אויב אזוי לערן איך ארויס וויבאלד ס'שטייט לא תאכל ביי חטאת, נעם איך דעם לא תאכל, וואס דארטן איז עס איבריג, ווייל צו זאגן אז די חטאת וואס איז נכנס אז מען טאר עס נישט עסן, דאס דארף איך נישט האבן, אזוי ווי רבי אליעזר האט שוין מסביר געווען איך לערן עס ארויס פון מילואים, אלא מאי איז עס איבריג, נעם איך דעם לא תאכל און איך ברענג עס איבער צו פסח און איך ברענג עס איבער צו שור הנסקל. זאגט די גמרא אויב אזוי אי מה כאן בשריפה אף כל איסורים שבתורה בשריפה, אויב אזוי אזוי ווי דארטן לגבי חטאת מוז איך עס גיין פארברענען, אויב אזוי אז איך האב גענוצט דארטן לא תאכל, און איך האב עס אריבערגעברענגט צו חמץ און אריבערגעברענגט צו סקילה, אויב אזוי זאל איך זאגן אז די איינציגסטע וועג יעצט פטור צו ווערן דערפון איז בשריפה? אמר קרא, אויף דעם ענטפערט די גמרא דעם זעלבן תירוץ ווי פריער, ניין, הנותר, די תורה זאגט דאך פון אנדערן פסוק לגבי מילואים הנותר, הנותר בשריפה ואין כל איסורים שבתורה בשריפה, אז דווקא לגבי נותר, דארטן קען איך פטור ווערן בשריפה, אבער יעדע אנדערע איסור שבתורה אז דו טארסט נישט הנאה האבן, מוז נישט זיין בשריפה. און ממילא ווייטער זאגט ער אז פון ווי לערן איך ארויס אז חמץ טאר איך נישט קיין הנאה האבן, ווי זעה איך אז שור הנסקל טאר איך נישט קיין הנאה האבן, לערנט עס ארויס פון דארטן לגבי חטאת. אמר ליה רב פפא לאביי, זאגט רב פפא לאביי, איך ווייס נישט, דו זאגסט מיר דו לערנסט עס ארויס פון דארטן, ואימא ליחודא ליה, אפשר זאגסטו אז די תורה זאגט לא יאכל לגבי חטאת, ליחודא ליה לאו לגופיה, צו לייגן הוא דאתא, אז וואס? אז ווי ווייסטו אז לא יאכל איז איבעריג? אפשר וויל די תורה זאגן לגבי חטאת זאלסטו וויסן, די חטאת האסטו עס אריינגעברענגט, לא יאכל. אז דו טארסט נישט עסן, דאס בעצם ווייסטו שוין, האבן געזאגט פון מילואים, אבער נאך אלץ זאגט ער לא יאכל, זאלסטו ארויסלערנען פון דעם לא יאכל זאלסטו וויסן טארסט נישט עסן, און דו האסט א לאו, און דו גייסט באקומען מלקות אויף דעם. טאמער דו גייסט עסן דעם חטאת יעצט באקומסטו מלקות אויף דעם. זאגט די גמרא. זאגט ער פירט די גמרא אויס, דאי מרבי אליעזר, אויב וועסט עס נאר לערנען פון רבי אליעזר, אין לוקין עליו שבכללות. אויב איך אויב איך לערן עס ארויס פון רבי אליעזר, אזוי ווי ווייל איך האב די כלל לגבי מילואים, און אויף דעם ווילסטו עס אריבער לערנען אויף חטאת, אויף דעם קען איך נישט זאגן אז ס'איז א לאו וואס דו קענסט באקומען מלקות, ווייל אזוי ווי די גמרא זאגט אין לוקין עליו שבכללות, און ממילא זאגט די גמרא, ווער זאגט דיך אז ס'איז איבריג? ווער זאגט דיך לגבי חטאת איז עס איבריג אז איך זאל עס קענען אריבער נעמען צו לכל איסורים שבתורה אז דו טארסט נישט קיין הנאה האבן? ס'איז נישט איבריג, אפשר וויל די תורה מיר גאר אויסלערנען, זאלסטו וויסן, דו טארסט עס נישט עסן, און אויב עסט עס יא ביסטו עובר, און דו גייסט באקומען מלקות. און ממילא פרעגט די גמרא ווייטער, קענסט זיך נישט ארויסלערנען פון דארטן. אלא אמר רב פפא, נאר זאגט רב פפא, א נייע זאך, איך האב א נייע תירוץ פאר דיך, ביסט גערעכט מען קען עס נישט ארויסלערנען, איך וועל דיר ברענגען א דריטן תירוץ, א דריטע פסוק, אמר רב פפא מהכא והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל באש תשרף, יעדע פלייש וואס וועט ווערן טמא, זאלסטו וויסן, דו מעגסט עס נישט עסן, און באש תשרף, מען דארף עס פארברענען. ער זאגט אזוי, שאין תלמוד לומר לא יאכל, די תורה וואלט דאך נישט געדארפט שרייבן דארטן לא יאכל, מה תלמוד לומר לא יאכל, פארוואס זאגט די תורה מיר אבער יא לא יאכל? אויב אזוי, אם אין ענין לגופו, אז איך דארף עס נישט האבן פאר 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 קדשים וואס איז געווארן טמא, פארוואס דארף איך נישט האבן דארטן א לא יאכל, פארוואס איז עס איבריג דארטן? דהא נפקא ליה מקל וחומר ממעשר הקל, ווייל איך קען זען פון מעשר שני, אזוי ווי מעשר שני וואס איז אסאך לייכטער, זע איך דארטן אז איך טאר עס נישט עסן טאמער עס איז געווארן טמא, איז אוודאי מיין קדשים טאמער עס איז געווארן טמא טאר איך עס נישט עסן. און ממילא וואס די קל וחומר ומה מעשר הקל אמרה תורה, אזוי ווי ביי מעשר הקל זאגט די תורה לא ביערתי ממנו בקודש, די מענטש זאגט וידוי און ער זאגט לא ביערתי ממנו בקודש, אפילו טאמער ס'איז געווארן טמא האב איך עס נישט האב איך עס נישט פארברענט, נאר כ'בין געגאנגען איך האב עס פודה געווען, עסן? אוודאי נישט קען איך עס נישט עסן, נאר אפילו פארברענט האב איך עס אויך נישט, און ממילא זעה איך טאמער מה דאך די מעשר שני איז דא א איסור אויף דעם, א איסור אכילה, איז אוודאי קדשים איז דא א איסור אכילה אויף דעם. בשר קודש לא כל שכן, בשר קודש איז אוודאי איז דא א איסור אויף דעם, און ממילא זאגט די גמרא, ווען די תורה זאגט מיר לגבי א זאך וואס איז געווארן טמא, א קדשים וואס איז געווארן טמא לא תאכל, איז דאס איבעריג, ווייל איך ווייס שוין אז איך טאר עס נישט עסן, איך זע עס פון א קל וחומר פון מעשר שני. איי וכי תימא וועסטו זאגן אז וואס אין מזהירין מן הדין, וועסטו זאגן ניין מען קען נישט צושטעלן, מען קען נישט נעמען קל וחומר פון דארטן ארויסלערנען, זאג איך דיר ניין, היקשא הוא דכתיב, ס'איז דא א היקש אויכעט, ווייל לא תוכל לאכול בשרך ומעשר דגנך ותירושך ויצהרך ובכורות בקרך, און שפעטער שטייט וצאנך וכל נדריך וכל אשר תדור ונדבותיך ותרומת ידיך, זעה איך דארט נדבותיך ונדרותיך. דאס זענען שלמים, זעה איך אז די תורה האט שוין געמאכט א צושטעל צווישן קדשים און מעשר שני, און ממילא ווייטער, אזוי ווי ביי מעשר שני זעה איך אז ס'דא א איסור צו עסן, און דו ווילסט נישט ארויסנעמען פון די קל וחומר, אבער היקש האב איך, קל וחומר קען איך זאגן מענטשן, יעדער איינער קען מאכן א קל וחומר, אבער היקש, דאס מאכט דאך נאר די תורה, און אז די תורה צעשטעלט צו קדשים צו מעשר שני, אויב אזוי ווי אזוי ווי מעשר שני איז דא א איסור אז מ'טאר עס נישט עסן, אויב אזוי ביי קדשים איז אויך דא א איסור מ'טאר עס נישט עסן. און ממילא, ואם אין און אויב אזוי וויבאלד איך האב עס איבריג, ואם אין ענין לגופו, ווייל אז איך טאר נישט עסן קדשים ווייס איך שוין פון מעשר שני, אויב אזוי תנהו ענין לכל איסורים שבתורה, לייג עס איבער צו לכל איסורים שבתורה, ווי דא לגבי חמץ, אדער לגבי די שור הנסקל. זאגט די גמרא, איי וועסטו זאגן ואם אין ענין איז מה טעם לא ולא יאכל אם אין ענין לגופו תנהו ענין לכל איסורים שבתורה ואם אין ענין לאכילה, און צו זאגן אז מען טאר נישט עסן לא יאכל, וואס איך האב יעצט דא ביי קדשים וואס איז געווארן טמא, אז איך נעם עס אריבער לא יאכל און איך וויל עס נוצן לכל איסורים שבתורה, קען איך נישט קומען זאגן אז איך טאר נישט עסן חמץ, אז איך טאר נישט עסן דעם שור הנסקל, ווייל דער שטייט דאך שוין אליינס ביי זיי שטייט דאך אז מען טאר נישט עסן, און ממילא תנהו ענין להנאה. אויב אזוי קומט עס אויסצולערנען זאלסטו וויסן אז דו טארסט נישט קיין הנאה האבן פון חמץ אדער טארסט נישט האבן קיין הנאה פון א שור הנסקל. פרעגט די גמרא, אי מה כאן בשריפה אף כל איסורים שבתורה בשריפה, אויב אזוי אזוי ווי ס'שטייט דארט באש תשרף וואלט איך געמיינט יעצט אז איך טאר נישט האבן הנאה פון שור הנסקל אדער פון חמץ, אויב אזוי ווי אזוי דארף איך פטור ווערן דאס איז דווקא באש, אזוי ווי למעשה איך זע דא פונעם פסוק פונעם שורש פונעם פסוק פון וואו ס'קומט. זאגט די גמרא ניין, אמר קרא הנותר הנותר בשריפה ואין כל איסורים שבתורה בשריפה, דווקא נותר איז בשריפה, אבער כל איסורים שבתורה איז נישט קיין שריפה, און ממילא לערן איך עס ארויס פון דארטן, אז וואס, וויבאלד די תורה זאגט מיר לגבי די קדשים וואס איז געווארן טמא, זע איך דארטן אז די תורה זאגט מיר אז דו טארסט עס נישט עסן און איך האב א איבריגע לא יאכל, נעם איך דעם איבריגע לא יאכל און איך גיי עס אריבערגעבן שלכל איסורים שבתורה, דאס הייסט לגבי חמץ, און איך געב עס איבער לגבי שור הנסקל. און צו זאגן אז דו טארסט נישט עסן קען עס דאך נישט זיין, ווייל לגבי חמץ און לגבי שור הנסקל שטייט דאך לא תאכל, אויב אזוי קומט עס אויס צו לערנען אז וואס דו טארסט נישט האבן קיין הנאה. פרעגט די גמרא נאך איין זאך, אמר ליה רבינא לרב אשי ואימא מלוה עליו בשני לאווין, ווער זאגט דיך אז די לא אכל ביי קדשים וואס איז געווארן טמא אז דאס בעצם דארף איך נישט האבן, און דו האסט עס געוואלט ארויסלערנען פון מילואים, און ממילא ווייל איך האב עס געוואלט ארויסלערנען פון פון מעשר שני, ואימא אפשר קומט צו זאגן לאו עליו בשני לאווין, זאלסטו וויסן, אפשר זאגט די תורה דא לגבי קדשים אז עס איז געווארן טמא, פארוואס שטייט נאכמאל לא אכל, זאלסט וויסן ווייל דו האסט נאך עקסטערע לאו, די תורה וויל צולייגן נאך א לאו, ווי זע איך אזא זאך? מי אמר אביי, בשני לאווין, מי אמר אביי, אכל פיצתא, לא כארבעה, טאמער איך עס א פיצא איז עפעס א שרץ, וואס דארטן בין איך עובר פיר לאווין, נמלה לא כחמש, ביי נמלה ביסטו עובר פינף, שעירה לא כשש, און ממילא וואס זאגסטו אז וואס? ס'איז איבריג ממילא קען איך עס איבערנעמען לכל איסורים שבתורה און ארויסלערנען פון דארטן, לכאורה איז דא אזא מושג אז די תורה זאגט ס'דא צוויי לאווין, ס'דא דריי לאווין, ווי דא זעהן מיר ס'דא פיר, ס'דא פינף, ס'דא זעקס, און מילא ווער זאגט דיך ס'איז איבריג? אמר ליה האט אים געזאגט ניין, כל היכא דאיכא למידרש דרשינן ולא מוקמינן בלאו יתירא, ווען זאג איך א זאך, די תורה וויל מיר צולייגן נאך א לאו, דאס איז דווקא אז איך האב נישט קיין דרשה דערפון, אבער טאמער איך האב עפעס וואס איך קען דרש'נען דערפון, דרש'ן איך ענדערשער דערפון, און איך גיי נישט צולייגן סתם א לאו, ממילא ווען די תורה זאגט מיר דא לגבי קדשים לא תאכל, וויבאלד ס'איז איבריג, נעם איך די לא תאכל און איך ברענג עס אריבער לכל איסורים שבתורה. און אזוי ווי לכל איסורים שבתורה קען עס נישט מיינען נאר דעם איסור עסן אליינס, ווייל דאס שטייט דאך ביי יעדע זאך אליינס, אלא מאי קומט עס אויסצולערנען זאלסטו וויסן אז דו טארסט נישט האבן קיין הנאה סיי פון חמץ בפסח און סיי פון שור הנסקל.